Bisi brumni hai o bisio bo haste gwnangwi palaijagwi tongo Goria mwtai. Khorsathai kwlaio joto lukurokni hamkraini bagwi tei hamsamani bagwino joto bisio hasteni Tiprasa bosongni lukurok Baba Goriano khulumwi mwtai rilaiwi tongo. Bisi brumni hai agini hukumu raidano rwksawi Baba Goria mwtai rijagwi tongo hasteo. O mwtai rimani raida kubuni mwtai rimani raidani slai kisa judakuk. Wa bai mwtaini nok swnamwi tisajago. Mwtai rimani raidao tok, takhum, pharuk tei pon hai mal mata rokni bolirok rwmani nukjago. Baithangni jorao hasteo tongo kaichi chuku dophani lukurok. Borok jotono poito khlaio Baba Goriano maniwi tongkhe luku dophani kaham wngnai hwnwi. উৎসব করি, স্যার, এটা আমরা পূর্ব স্মৃতি, যে আমরা সব প্রতি বছর করণ লাগে, আমরা বাবা গড়িয়ার পূজা দেবতা করি আর কি। এরপরে আমরা শ্রী বছরে শ্রী মা বাপ আমার থেকে পুরুষ থেকে এটা করতেছে। ভগবানের কাছে কি ভগবানের আশীর্বাদ আছে। বাবা গড়িয়ার আগে এটা। কি প্রার্থনা করেন ভগবানের কাছে? বাবা গড়িয়া ভালো করুক, প্রার্থনা করতেছে আমরা বাবা গড়িয়ারে। শান্তি থাকুক সংসার, এই প্রার্থনা করে মুরুখ কাটতেছে আর কি। এই আর কি। এই। Hindu rok simi ya hasteni joto bosongni lukurokno pal khe Baba Goria tero manjago. Abhoynagarni field waitham chisa Goria mwtai songchajakno twiwi kok narwkha Mayor Deepak Majumdar. Aro bono karwibo manjakha BJP bodolni ojamajwk Papiya Dotto tei amchaini corporators Pradip Chanda. না, প্রথমেই শ্রী শ্রী বাবা গড়িয়া পুজো উপলক্ষে শহরবাসী সহ রাজ্যবাসীকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ জানাই। আমি আশা করব যে গড়িয়া বাবার আশীর্বাদে আমাদের রাজ্যে সার্বিক মঙ্গল আরও বৃদ্ধি পাবে, প্রত্যেকটি পরিবারে সুখ শান্তি আসবে। গড়িয়া বাবা এমনিতে আমরা জানি যে খুব শক্তিশালী দেবতা আমরা হিসাবে আমাদের রাজ্যের জনজাতিরা, বিশেষ করে হিন্দু জনজাতিরা এ পুজো প্রচলন করে। বহু প্রাচীনকাল থেকে এই পুজো হচ্ছে। তবে এখন এটা কিন্তু শুধু যে জনজাতিদের বা হিন্দু জনজাতির পুজো নয়, এটা সার্বজনীন হয়ে গেছে। প্রত্যেকটি অংশে মানুষ এটা অংশগ্রহণ করছে। এটা এবং এই খুব নিষ্ঠার সহিত, খুব সংযমের সহিত এই পুজো করা হয়। এটা আমরা মহাদেব বলি, গড়িয়া বাবা মানে আমাদের মহাদেব যেভাবে পুজো করি, গড়িয়া বাবা সে পুজোই মহাদেব হয়। এখানে অভয়নগরে নেতাজি ক্লাবের উদ্যোগে 31 বছর ধরে এই পুজো চলছে, আজকে 31তম পুজো হচ্ছে। Mol swlaijakmani loge loge hasteni Goria mwtaini lukurokni khao. Goria mwtai, repeat. Mol swlaijakmani loge loge hasteni Goria mwtai lukurokni khao poitobo bangwi tongo. Baithangni jorao Agartalani kwbangma club o Goria mwtai songchajagwibo tongo. Bureau Report, Kokkhorang.